Ecche 4 tarik, 12 mas, 25 Ingreji. Tumi mile morot poro hodaloi muottun sunya hoye, sanedi sunya hodaloi. Sogedi dekkiya television-or paper potrike hodaloi. Nana prohar mobile-ot ar deinei suninei tumi monanore olo jolo jol jagolot tumi no guribe. Karon hoi dile harottun ye salak hom noi, harottun hei gyani hom noi, harottun hei hobor peye hom noi bottoman dinot. Kaje ek dage goneinei te hobor pai bilinei prochar gore. Ek dage manjottun suninei te hobor pai bilinei te prochar gore. Ek dage online-ottun seinei je te hobor pai bilinei te prochar gore. Te kaje iyeni olode somosto poran bola dongso obar, durlob manob jibon dongso obar karon. Te jara nahi deinei suninei, manjottun suninei, hode deinei, nana hobor peinei pe, hanedi suninei suni, je hoda hobo, ta iyan 16 bagor 15.5 bag no oi pare, ada bag ti oi pare. Kono kono hetre kormo onujayi jeni manje hodon, oddek oi pare, oddek no oi pare. Kono kono obosta buji 16 bagor 14 bag oi pare, di bag no oi pare. Jara nahi hono hoda prochar no de, mobile-ot, television-ot, manjottun prochar no de. Ekkan olode jonmo hoite bottoman jedok bojor oi, tar obiggota. Ek. Ditiyo olode sotto dhormo achoron gurinei guri, jar ontordristigen pudi udibo. Sari ajjo sotto ottogan te dole dale bujibo. Sil otto, somadhi otto, progga otto. Buji Tripitok sastrot jebabe age, sebabe hobor no pai. Karon 84,000 dhormo skondhor moddhe hi hi age, sini hobor no pai. Ba hoi no jane. Tahole hubon hi? Hintu te hoi pare, mul pidogo hoda ontoror moddhe je budibani thoi paribo, ei tara jeni hoba, seni hamakkai ghotona ghodi ja poribo. Ar gom hole gom jeni deinei hoba, upolobdhi gurinei guri, kormo tottore mileinei, bottomane poribessan seinei se, ar manje hi kormo gotton, seni loi jora dinei di, jara hoba, 16 bagor 16 bag punno no oleyo, 10 bag hamakkai punno oi. Sei karone iyot nana puruar hoda tumi soron rageyo. Ei jogodor moddhe pondit ona dorkar nei. Ei manjo mujongot, manjo mujong murkho ona dorkar nei. Manjo soman soman onayo dorkar nei. Otit hoite bottoman jara nahi jonomot salak oyon, bor bor khomotagiri oyon, ar jara jara bor bor dhonor malik oyon, lokko koti manjor sroddha patro oyon, tara ikkoyo hi jibito agon, tarar obosta hi oye dega jai. Kaje bek obiggoda ani loi senne se. Ta mui corona virus, bhumikompo, silabisti, nana prohar deba para, hono hoda no de, 19 Ingreji mui hi hoi do, January 1 tarik. Proti December-or 10 tarik hoite mui, 10 ta hoite January 2 ghonta porjonto, orthat December-o ei sej ar January Somibo, ret 12ta ebela obola, mui hakkon reni sang. Ei reni seinei se mui 19 Ingreji jeni dekko, ek hodai 18 Ingreji sej, 19 Ingreji poille. Ei January mas benne jen hoi dong, tumi se doge mile ne no mile tumi se bade. Amar ikke onyo onyo togana dorkar noi. 20 Ingrejibot je manuj dor sristi obo, siyan hodar hoda 70 bhag. 21 Ingrejibot 80 bhag. 22 Ingrejibot 85 hoite 87 bhag. 23 Ingrejibot 90 hoite 95 bhag. 24 Ingrejibot 95 hoite 99 bhag. Ar 26 Ingrejibot 110 bhag porjonto pittimi bugut agun jolle jolok no jolle nei, bhumihombo ole ok nole nei, manobor monot 110 bhag porjonto nirapottahinota nijore je tara bhog guri pebak. Iyen baniye hoda noi, dole dale se sai, mui siyanore hoi duong, ei je tumi monot rago. Ei je bhumikompot jiyen nahi hodong, jotheshto pondit agagora bojoman bujon, aro ek dagi uju sorol agagora no bujon. Atto jonottun mui ideagan seyong, hi gora jai ei bhumikompot. Mui idu poramorso sang, hi obo? Te bekkune honne, mui hotte iyan manobor ham noi. Aro ekdige olode manobor ham. Te jeni nahi machine-ot degodon, se machine-ot degodonne seni bohu prohare machine-anot jeni udiye tara machine-ani banan machine bicchesi. Te machine-or hoda 1900 hodo? 2001 salot sombhoboto. Ei je nedo hoda, bibhinno television-o hoda, hoyekko groho egottor oinei oi pittimi dhongso obo, sedinne sukkorbar. Onek koti koti manje hana heyon, sekkana. Mui elung Dolusuri, gajor tole, sigon sagon ghor elo. Isilamuddin, Hari, onek Bangal mo asroy loyon do. Belle jeyon, jeinei je, Brihospotibare belle bhante hi obo? Ei grohogun dukka hi oine pittimi dhongso oi jabogoi, kiyamot ebo. Mui hotte tara pagol biline tumi oiyo pagol, no obo do hongor seni. Tara seni hongor, sokkuno do tara bej kom oye tara siyen dekkon. Siyeni noi. Jara sannye guri manobore ei dor but pudei dibe ar, suge santiye bosobas gotte manujunore atonko sristi guri dibe ar, tara norogot jan. Iyeni 100 bhagor 100 bhag noi. Siyen hoi dilo. Ta hoi dinedi, te tara attiyo sojone hurua, sagol, onek habi heyon, ortat ai. Te seune tara habi nuan se Bangalune. Nohoine tara benne boitte jeyon noi do. Dinno royon do. Hissu no olo se dinne. Te hongotte senotte iyen ilo iyet eto iye hoi holla tumi no goccho. Te iyeno mui asto jone molloi poramorso gurinei hi obo? Pijor goron, mo hotte ikke pondit bej oyon. Tui hi obe? Ede hobo ekkan, ar jone hobo ekkan, aro jone hobo diyan, aro jone hobo attoban. Haro hodaloi mil nei, manuchun jagulbo. Hone hundi jeba, iye manuchun manosik dondo, hoirani, nirapottahinota. Ecche je Changma ba bibhinno jador rajyo nei, tara rajar obabe, rajattun sohojogita no panor karone tara poju pokkittun bai hosto padon. Ar jatto rajyo age ei Bangladeshor moddhe, Musolmanunottun rajyo age, tara Changmaunottun bai duk padon. Mok Tibirettun bai duk padon tara. Tahole ei deshot kiyo ei santi loi no agon. Kaje no agon jekke mui ajolan jiyen degong, 19 Ingreji soron goro, jiyen hoyo, mui siyen ikke hoi no di. Te hi gora jai? Manobor pobitrota, kormophol bicche, nijor pobitrota, sot dhormo bujona, ontordristi gyan, beboharik gyan. Ontordristi gyane harore hoti no gore, nijore ba porore, beboharik gyane nijore hoti gore, oporjonore hoti gore. Jar nahi ontordristi gyan utpotti obo, tai kintu nijore hoti no goribo, beboharik gyan noi, beboharik gyano tattun hur hur tebo, porore hoti no goribo. Kaje, henjan bujo, joga sado. Ei jabot, deba porak hoite agajor upodrob, prai tumi hobor po. Hi hole juru oi. Ekkale goto bojor transformer oye borbad jiye current-o. Agajottun jogor pari no pari transformer bo borbad jiye. Nitto gurum garam. Omolendu dai gorot gelo, hiyongot Omolendu holo, nahi Omolendu gorot jiye di. Gorot obode. Gorot jeinei je Omolendu hotte bhante hi obo? Ek hoja je jogor pare. Mui holunge obo ai. Ase hoito bujitte ni, tera goitte ni Omolendu. Ekkore ju. Tahole, iyot tokke manje hobak more, e somosto iyeni. Joga sadon na. Atter do age, Buddho sastrot do atter age. Atter ki moitri ostro, khoma ostro, ar poran borare doye gora ostro. Bor bor jogonyo jogonyo. Sore no pacche manobe, sore no pacche gondohul. Siyanot Buddho somada de. Tar sastrot age. Tahole tar sason age. Tar sason de eto durbol kiya? Manuj, tai nei, Buddho sasonot ki mukto purush soinyo oiyo? Soinyo no. Margo labi soinyo oiyo? Soinyo no. Sil somadhi progga ei odhikari soinyo oiyo? Soinyo no. Ta eto durbolota kiya? Tai se atto jone hoine, honne bhante, eto je proman peinne be, sei honde, je hoide tor ugure, Bonobhanter ugure, Bonobhante jeda thakte il noi tare goba soba gurinei. Muri jeineo tare goba soba gotton. Te je Bonobhantere no dege, thebej gobe. Je tore no dege, toi idu no eje, manjottun sunine thebej gobe. Bhante se eta. Ei atto jone siyen hoiyo. Muiyo sijjo mondolire hoiyo, hi gora jai iyen? Iyen do besi bepar noi. Te iyen olode debogonor bepar. Jokko unore judu huji goilli, khoma moitrir darai, iyen jokko une rokka goro, hono osubide nei. Te thok hongor, se demme. Tobe iyen hoi dilo, ekkan hoda hoi di, joto puruar pondit ago, iyeni hodon, jiddur hodon siddur oddego no obo. Iyen hub monot ragei, oddek no obo. Sen jiyen obar age, siyeno rokka goriye pittimi bugut agon. Hintu ikkine tara sei agon. Manuchunor bej kormo poripokko gotton, kormo poripokko judi ole, hobor pele sen gorana niyom noi. Ekku poripokko oye kina kormo. Ei senotte sei agonne sigun. An ole daitto paile. Bujile hodagan. Te senotte olode iyen tomare den hoi dilung, ar eto hoda hoine lab nei. Te se karone olode ikke tumi ei bibinno jonor bibinno mon manosik, Guru Kolyan Mitro, Guru Bhante, ekkale jekke mui bhikkhu olung, jaro bidire somilung, jaro bidire utsaho de bhante, jaro bidire iri no de, tare ekkan buddhi gurinei pele ecchong, jaro bidire. Te mui ene aro jotto Buddho dhormo hijeni, talloi hiju, ortat kusol binimoy, hiju alap salap guribatte, Buddho dorson dhormo lab, seni hi anye hanye hakkon, taidu hujir hoda hohi guribatte gelu. Jene je juro suri 94 ingreji. Jene bhante loi 45 minidor haja haji hoda hoine. Bhante hodat guri holode, tore do bekkani bujilung, hoi pailung, ei dol humor, Rangasitti hoite elak, Bisudananda, Sudatta, Birikko jide elak, sigun habor pele jiyonnoi, Bisudananda age. Ar Sunanda bhante elo, te hintu siyot no elo sekke, ikke te muri jiyegoi. Onek mile morode suni rolak. Thanar pore, te bhante hotte, more holode, tore bekkani bujilung, jiyen siye siyan, sombhoboto bangi no holunge siyan. Sombhoboto bhante holo. Te mui mada boni gurilung. Ni gurinei te bhante holode, suge thede sai nahi duge thede sai. Ma, iyen do bojoman hoda. 45 minidor haja haji, Talo hoda holunge, ekkano dugo hoda no holung. Ekkano jala jontrona, manosik jala jontronar hoda no holung. Hi hem hudu je, hene poran baje, e hodani sobai no holung. Bekkani suk santi, nirapotta priyo hoda holung. Debo priyo, Brahma priyo, gyano priyo, progga priyor hoda holung. Teyo onumodon gorillo. A bile jugede me dugede mare. Iyen do babiyor bisoy. Te pujot gurinei monot baja dilogi, o accha. Bhante hoyede, ontordristi gyane hoye, iyen te beboharik gyane no hoi. Te bhantere holunge, bhante, tor ashirbade bojoman sonjog guri agong. Ei bagi jibonano mui sonjog guri thedung sang, suge thedung sang. Suge thedung sang holo, bhante holode sadhu holo, hoide suge thak hoi ja. Ikke to hiyan hoide jo gabujje age, tellelli age, manje do bichoi no goribe. Haje tui hobe sari ajjo sotto hoda, edra hoba dano hoda. Tui hobe moitri hoda, edra hoba hingje hingje hoda. Bisuddhananda dare dile, sekke hoide manuchun dibak obak. Ha hoda sotto, ha hoda mitti, tara buji no paribe. Sekke dondo sristi obo. Ekkena sul lari page jong jara bidire lokki guri thakko ja. Ei tarotto olode suge thebe na duge thebe. Lugaloye idu thele dukko, haron gondogol baje, more no saikkor. Lugaloye idu amine duk pangotte hijak katte katte hoide nuroli pojjonto hoide hoda hona bondo oi jai. Kaje aro hoyekko bojor jara bidire thakko jai. Ei jara bidire mor aja elo, kompokke 80 bojor boyos pojjonto jara bidire the, 80 bojor boyos pojjonto, hintu dukker bisoy, ei opobitro bhikkhu tara chitto durbol onai, mui opobitro no hongor, tara opobitrota porgaj gocchon, ei tarare suddho sangho guribatte more dakkon. Ei dagini sittun dhori behaidet gurinei lugaloye idu agon. Siyen do agedi hoi do. Mui osuddho no hong tarare. Mui proman no pele hoda no hong. Te tahole honna Boddosi bhikkhu, Buddhosiri bhikkhu, Surojogot bhikkhu, Boisitto bhante elo kina thik monot nei. Sumon bhikkhu, Gyanopriyo bhikkhu, ei somosto bhikkhugun tara oporad gocchon bilinei moidu poribaj gocchon, poribaj loi gocchon. Ei poribaj loinei tarare tara more dekkuon, suddho bhikkhu lage, mui do suddho agong mui no hongor, mui sugi agong mui, mui suddho agong mui sen no hong, mui sugi agong. Tahole ei tara idu enne ei Biru Bhante sijjobo uyu, dokkin side-ot uyu, Rotnoji. Balu, balu honne balu, jiyo goro nadi loye go. Ei tare jokka hoi hoine tare thik gotte gotte ene ene ajjo poditta. Ei bihajit gurinei agonge uju guri odo bele. Te senotte olode tomare hong, ei hoda, bhante hodagan jen monot udi, umille mobile-anot tumi jur gojjo, bhante hodani jen nedot gun, pijor gojjo, pijor na peyo. Bhante hotte, te ekkan hobo, te ekkan hobo, manchun bag obak. Ei hotte ikkini mui hongor ekkan, Usula hor ekkan, hotte Parbotto Bhikkhu Songhoi hodon ekkan, Sontu hor ekkan, Prosikti hor ekkan, BNP hor ekkan, Awami League hor ekkan, sen bekkani nedon nodon, sekke bhante hotte. Soda hocche hor ekkan. Hoide ha hoda dhoribak manuchun, manuchunottun judi gyan thedo, sari ajjo sitto gyan thedo, khoma moitri gyan thedo, haiyan gom, ajol haiyan nokol hoi pai dekko. Yatte jagul oye de hor bhante. Se karone olode ikkine, te mui hoda no hobar sa, nahi homole morong, hono thik thigina nei. Pittimi bugut major jemon hono sotru obab nei. Hono hono jone sagol era han, hono hono jone sugor era han, hono hono jone sagol era sugor era no han, bekkune jani paro. Hugigune hugur era priyo, ami hugur era hei no pari. Thik sanye gurinei agon, hintu majore no hai pare ekko hono jat nei. Manob ole majkan, poju ole majkan, tijjok praniye majkan, hege majkan. Pigire hoite poran bola mui no degong, maj no oi para. Tahole ei moro ei pittimi bugut jorme jorme kolpo kolpantore ki pap goccho? Ei je papor phol, ekkena bagi age, ei je pabor pholor karone major jemon sotturor obab nei, moro jani sotturor obab nei. Te senotte se sotturun huttun ecchon? Honna banelo se sotturogun? Hi hali gore baneyon? Na darsonike baneyon? Noi. Obidya, trishna, byakkolor karone mui kormo un sristi gocchong. Ei se karone kormo un utpotti ode baddho oye. Jemon ikkine tumi iyot punyo hamebatte eccho. Punyo hamebatte eccho, kiyo bebsa banijjo goribi ar mon manosik nei. Era hini bero mon manosik nei, aro hiyongot era no paide. Bekkun ecche de punyo hamebatte. Ikke onusthan sej onar pore judi jogoi tumi, hiyongo getto oboladi je songra era dego, bekkun songra era hiniye nigilibi. Karon dekkiyo toma se era hiniye nigilibi. Hiya, sotta sotta judi 50 tenga, 60 tenga gang ije bejiye dan, ije hiniye bekkun nigilibi. Ei thik sanye gurinei kormo ijebe olode sotru mitro age nigilon. Sette haro jonore ki oi? Ajol ayu punyo jar purebo, tare keu rokka guri no pare. Ei iyot se tang mui ekke redot o seyo dega je, je sob somoi rini jang jittut degong. Te sini bekkani bangi hobar noi, hitte bile bangi hobar noi. Karon ikke pondit bej oyon. Aro olode hi nedo jug. Ei nedo jugko einei eto manje punyo guribar sujug peyon, eto manje pap guribar sujug peyon. Oi noi no sadon, andacchore somalosona. Te odinneyo bibinno gondogolot more ekjone hotte, ekko photo padei dong hoide iye. Hi joti ekkena sini motte mui do no sang. Bohut din ol hongor mui mobile no hulongotte, te hullo. Huline huli pelung. Ei Bono Biharo gengoro jagulu gotte nedodon te prochonno gorette. Tini ekka hoda olo ni. Bono bhante judi orohot ole, te judi bondo no oi, te gengan garate te hite no delo, suddo suddo. Ikke bhikkhu songho ekkun sej, siloban bhikkhun bekkun sej olakke. Bono bhante judi orohot oi, te hoi puro ar orohot. More ekkena hobor pele jani hotte nede. Te se ekka hoda olo ni, siye baro jattun manuj to. Tahole ei nedo jukko judi no jedo, idu ja oi, gudo gudi thela theli, te baro jattun sunilun ni, ta dudo dibbo hon ni, ei nedo jukko loi benne be, Bono bhante orohot tane bicchoi no gore. Ikke jeune hojje rengal solgo bidoro loi agon ekkena. Bul bujabujir karone. Ikke siuno pokko oine te Bono bhantere ninde gore. Ei, eto judo iye ikke manjor pap gotte. Ejo judo iye manjor ikke bobo songsaro hoda hoi hoibatte. Ei, senotte olode ikkine bujona dorkar nei, janana dorkar nei, sunona dorkar nei. Bekkani sunile, janile, hobor pela, jodatta bujile, tahole hi bagi age? Tomar bana upolobdhi gorana bagi age. Upolobdhi jotokkon gori no paro, sedokkon porjonto hosto age tomar. Jodatta hosto age. Te se karone odinni je ei bhikkhugunore hongotte hoyekjon bhikkhu sromonore. Te mui do ei je tomare do tumi do dayuge hoi no paro siyen ejo, mui sijjo mondoli idu hoyo. Agendi mottun sot dhormo rokka guribatte Bono bhante jekke ekkan hoda hoye. Te siyen je mottun mui hoyonge hodagan, mui hoinei bhante uttoran di. Gobir idoye umusse gore, karonne gudomo bidire bijon di jidongor. Bijonno boiye de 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 pit kacchoi duong, attingani pani duong. Seni gotte gotte bhantere hongotte, "Accha bhante, ekkan hoda prarthona gorong." "Hi?" "Mui hongotte Upogutto bhante dagi ecche je jeda agon. Ek, Buddhor je jatte Buddhor dhatu, je no puro ar no polla habor bije dinedi, indi 250 at, indi 250 at, indi 250 at sona pat bije dinedi, so ranga chondon, se haborano madiyanot sona bijedi. Habor, haborano ugure sona pat, sona pado ugure chondon gaj. Te se ugure Buddhore dhoine je dawoi gojjon. Se jatte dhatugani atto polla habor puri jeye, ek polla habor puri no jai, jot dhatugani bekkani roi. Kaje se dhatugani hudu age? Bhantettun pijor gorillo. Hotte sini Tusito sorgot agegoi. Honna nejelo? Debogone nejeyon. Sei dhatugani idu ani para jai kina? He, anibar upai age. Ek, Te aro holungi, Ubo Utto Bhante dagi do je ek songo somudro tole tara agon. Nirod somapotti dennoi tara agon. Nirod somapotti dennoi jekke agon, Ubo Utto Bhante dagi ami debonge no debong bhante. Ei munik srosokkoi dege para guri debonge no debong. He, sombhob seno holo bhante. Te bhante, Ubo Utto Bhante dagire hibabe ana jai? Iyo, hor anyuri angulo degeye, iyo, suni thakko. Sokkun dole renjalo suni thakko. Bijoj goribe do. Bhante tore bijoj gorong hine ecchonge dong. Muiyan janibar sang. Hono jone hijon no goron hor mo sijjo mondoli e hodagan. Hono jone hijon no goron hoide Bono Bhante bhokto dayoge. Tui hoide hijor goille ho. Te hotte 100 hoide orohot lagibo. Grihi othoba probijjadhari. Karon grihi obosta de orohot ole moro. Grihi oine orohot oine jokhon non probijja de, ek hoda orohot 100 lagibo. Ek. Srotapotti margo phol hompokke pai para. Atto jon lagibo. Ei sekke record ar no elo, record guri no parong. Atto jon lagibo, sigun grihi. Nari jati othoba purush jati. Tara otto sil loba, bekkune duk dara juri hini, tarare seba pujo dole dale guribak dayoge dokko dayok lagibo. 100 bhikkhu onusthan guriba. Dol guri ekko hoide jaga sajeba. Saje ne saje. Ubo Utto Bhante dagire hoide ason hoide bijei dibe, banei dibe. Ei to uttan guribe, so guribo, pani deba. Ene pani noi, hon manje debakke pani. Pani bujuk guri suge je, Ubo Utto Bhante dagi boi boi agon diba. 100 orohot. Ei sittun dhori mor 100 orohot obatte mor bari tai. Ek. Tai ditiye, Buddhor dhatuguni ami kibabe debong? Edu pebong. Protirup dai lagibo. Protirup dai lagibo. Se protirup dejor moddhe jibe hoide Buddho dhatu ebo, se gej sobi thebode ibe hompokke hoide disi joggota lagibo. Disi joggota lagibo. Accha. Kibabe ana jai bhante? Protirup dej, bhikkhu lagibe susil, dayok lagibe susil. Bhikkhu mukto odok othoba no odok. Grihi mile morot hotte sejjon hoite 12 jon hoite srotapotti margo phol lagibo. Birat guri ekkan ghor tuli dibe ar, Buddho dhatur age bare bara. Eto unnoto, hajar koti tenga. Ei otto sile une tara 15 din tara hoito odhisthan guribe. Omukbare Buddho dhatu eto. Sonaloi banei diye dhatubo. Ei din madan purebo, dhatugun bori thebo. Se mondirbo. Ei, senotte te mui seni jekke sunilung. Ar songsarot mo poran no juroi, 100 orohot kene buo jai. Bono Bhante age. Aro 99 jon oi paile do bhalo. Ei sitte mor olode sekke mure mure porogaccho mor buddhi. Bondhu bandhob thogana tarot jeye. Ei, hosto hodolla gotte gotte Sadhurukit Bhantere bodeilung, PMO-re bodeilung, te Indro Uttore bodeilung. Indro Utto jomo jugo de ecche do oye, bejara, hotat guri ekkena bekkong gurine guri, ekjone bekkong gurine tare uju guri hodo gele, ei Medinipurottun deyede Suman Jyoti, Saudama 1 lakh tenga deinei de. Deyede. Ei je Suman Jyoti olode Indro Utto dol gurinei sriti loi age. Jomo jugo hujumedi ekka botole. Nondopal Mohostobir loi dijone tara sindi jadon. Podgat sadon noi sombhoboto. Sadegoi Indro Utto songkromon gotte bujut Indro Uttore langda gocche de. Hona Suman Jyoti. Ei jot Indro Uttor bitorko udi jiyegoi. Ene ene ar sriti ani no pare. Indro Utto iyeni noi jarot je. Hoite bani mui Binoy Singh, mui e Binoy Singh nekke hojje bejalot bejara. Ekkore bejalot hojje ikkini. Te senollai hub hosto dage ikke bejara, bejara. Mo hoda judi suni du, jaro bidire jedo jebabe nibir gurinei Buddho dhormoan gobesona gore, jebabe boiyun ekkan bujibar chesta gore, Bono Bhante hoda ba mui jiyan tare sikke duo, adorsho bidire, seni emon dole dale achoron gore, palon gore. Jaro bidire judi jedo, Indro Utto, sugi te paillo. Senotte mukto ok no ok, jaro bidire jeinei je judi sil somadhi progga sikke goille, susikkito judi oi paille, adhyatmik bhabe no paille, loukik bhabe judi susikkito oi pare, tara ei somosto golo dukko nile tara manosik duk bhog no goron. Hoito lukki guri than, ei bejara eto hosto gurinei, e hub hosto dage. Te senotte, ei se hoite selo nei, gom ham guriye nei. Te mor ekkan hoda olode maramari guriye. Jidukko songsarot jonmo on mile morot neng mogoye agon, maramari guriye. Bekkani agon. 31 lok bhumir guribar se kormogun guriye. 100 orohot obatte chesta guriye 10,000 manuj nei. Ikke judi ei nine MA BA 10,000 tenga tor saguri dibong hole, ikkini hoyek hudu manuj pebo. Bana Bangladesh-ot hiya 10,000 tenga saguri judi dile, 18 hudi judi manuj pan, 13 hudi manuj pebo. Saguri guri. Bekkune ba saguri gora. Tahole 10,000 bhikkhu, nari purush 10,000 hittey chesta guri para no jai. Mor ekkan dukko ejede. 10,000-e judi guri palle, borbad je jai. 100 orohot oi palle do satto. Ei iyeni olode mor dukko bisoy. Mottun gom udede ei line-e, onyo line-e gom no udi. Torka torki, ei je goba gobi. Te mui je hodani hong seni. Onek manje harap degonne hide gobe mone, mui gobe no hong. Mui do uju uda hong. Manjo sikke itte. Ei senotte olode te manje no bujonne sen do mui juro guri dim na. No ten do. Te manje more hojje bajebatte uccha ode, mui hojje bajem na, mui hojje no bajem do. Te senotte olode tumi ei je side no goccho, dole dale ei je dejor moddhe je somosto orajugotagan je degadon, kaje tomare siyen jiyen nahi mui 19 Ingreji 1 tarigot koi duong, mo to record no gorong sekke, record no elo, age hi na hijeni file-ot. Hibabe hoyong sekke. Eyan tumi monot rageyo, jiyen tore baro hoda noi, osotorko guri thebaro hoda noi. Ei je 25 Ingreji hoda huruor, jemon tumi so, jeni tomar amar aju babor amol boyosse manucchun, grihi, probojjedari, rajniti goriye neta, ba duk kam goriye burua, bekkun mori gelak. Te purbo purucchun, jigun muri jadon doi, buro oyon, tara sinteni alada. Te ama boyojot, jigun ami elong, ama sinteni alada oi jiyegoi. Te ami ikkine, ama boyojo manuchun ikkine buro, buro, ami prai buro degot gojjei. Tahole purbo purucchuno soritro anile ama soritro ani no mijei. Aro bortomane ami je, ecche je sayed, ei ebela obola jigun jonmo oye, 80 Ingrejir age. Te tara soritroani alada, 80 Ingreji poredi jigun jonmo odon tara soritroani alada. Tahole Parbotto Bhikkhu Songhor moddhe jidukku agon, beboharik bhabe bek buro mori gelak. Gele sapta gele oi gele siri moi ekka mori. Te ama dhormo di jibe age, Debomanob, gyani Debomanobor guru Bonobhante, teo mori gelo. Tahole buro buriguno bekkun mori gelak. Aro rajyor prodhan jigun elak, tarar obosta dego. Jemon Kalidas ji obosta. Kalidas ji obosta do jara hobor, iye hobor bante, iye do. Te do honatto. Do oi prochar no gottonne. Uju guri hodo gele. Te se karone tarao bekkun mori jadon do. E sette ikkine bortoman jubo somaj, nari purush, lega pora sigon, ei dun dej songsar deinei de nijore nije tumi longo. Maramari guribatte, porore hoti guribatte, binoyre obinoy, obinoyre binoy, sottore mitte, mittere sotto, jonokolyan je, nijor kolyan jonokolyanor ham gorer, tare dusto, mare helebo, hoti goribo, sanye sinte bhabona gurinei guri hono nari puruje tumi bidde no sikko. Bidde sigibe nije suge thana, ei dejchanot santi sringkhola firi anana, dussulota hom gurinei, susil ona, oggeni songkha homeinei, geni ona, hingse hingse reja reji, ojukti hoda hoye, sigun sonyo gurinei guri, jukti moto hoda hoye, moitri poripokko sanye sikke gorana obossoi dorkar oye. Iyan bade moha osanto pittibi honodin santo no obo. Pittimi ode ode age. Agun pani madi buye din ode ode age. Manob osanto ole pittimi osanto oi thai. Te manob judi osanto ole, siyot pittimi osanto, manob judi osuddho ole, se jagagan osuddho oi jai. Ei senotte olode ikkine khoma moitri bade upai nei. Tai iyen jeni ei je somosto heliyo pijor goccho, TV hoborot dega don, 6 tarik kiyamot ebo, dongso oi jebogoi. 20 lokko porjonto Dhakat building age, 8 lakh porjonto, pijor guri no hodonne more, 8 lakh porjonto doje poribo, train, gari, trainot hono manuj doji no patton, ke ke porjonto dedon ikke Dhaka sorattun, je tumi ye dekko parapang, more janadon de. Ei degongotte, hi ar hobo? Hare honne bichej gore, te somosto olode hodagani bichej gora guri. Arunachal gelung, Arunachal jeinei je, hono bhage Arunachal jogajog goille, somor jodi dagile, pijor goille hobak hi. Arunachal jade jade, mor hi edo akkol harap. Sottur obar ebar buddhi mor. Hintu sottur obar ebatte no. Mada gure leda, oyo mui do gari chori no parong. E, jangollo, gari salo ure gurinei jade jade. Prai 12ta na hodok bajje, Assam tyag guri Arunachal gedot somade. Te gate bondo dai, sumine jumi Arunachal gedot jeinei thamilak, mui sokka diyong, te hi, bile bhante Arunachal ecche, iyo gate age. Te sokkun mele selung ai niyori. Sange ekko bodro police mile. Mile police, oi gate-to huli dede, te more reni seye, te hoyon. Assamese bhajadi hoyon, ui hoye de bhante bo. Montri dagi bacche riyon noi, ikko montri. A hokkon bacche deba. Je atai lunge go, se jagan mui 12ta yo no lungong lo. Gariyan aji no pare, mui je gariyan no dudi se gariyan no delo. Karon mui sedam ni dong matto. Te gariyan no le dawa. Ei montri dagi je onek manje bacche riyon, hala je gate-to, ikko police. Te mile bo dole selo, te gate-to bacche huli di, huli dinedi elong. Ei ette, ette, ette Dharmapur, more jonni biya, Bijoypur elong, pubedi. Gariyan bokrok guri ikko gadot pojje. Pojjeyo driver jerong ekka thama. Thameyo honde bhante hi hi hi, bhante obola ejebe no mote noi. Gariyan jagra jeye, tel agede hongor idu, tel huni agede. Uma. Holo. Sen 12ta baji goi ret. Ei je neje sottun bej noi. Sombhoboto kilo, 1.5 kilo andaj oi pare. Bijoypur horoj guri Dharmapur lungilongoi. Lungine gariyan thamela. Bhante, ittun bara gariyan no jebo, te lamilo. Sandal-ani ulinei madiye lajjene tel age amar iyot, tel huni, birat tel huni. 1885 salottun dhori je dibboi tel hulodon. Ei tel hunibo ejo porjonto tullo, ibe sittun dangor dangor tel hunibo. Siyen holo, holungoi, retto rolung benne gori no de tel age. Somor jodi holo je bhante, amar ene dei nei, nagorikota no pei, iyot tui tel age hole tore bijjoj goro, jagani are bongo hoi no dikkor bhante maebo. Are bonge hor. Te honde oi. Plane noi bile photo tulon do India gas company gune. Osaitto tel ude machine-ot, kintu gas company jene je dom dami do boma majjon na dokken, boarding guri guri boma maron telani no pan. Abar nei ini goda machine-ot tel udi odon. Hintu no pan. Te moto hoi hutturon ba. Sorboccho 45 foot. Ei jo gas company ham gocche ma, ai hotte bhante 42 foot, 43 foot hoi de gak puron na. Te boma bo hudu no pan. Tela nage do 550 foot tole on. A hudu heba. Ei, senotte akkolan hon. Useni hon, te maijo sotro bar hon. Uju guri hodo gole. Ei senotte se obosta porjonto hono hono hetre mui hong. Hitte sini hong. Manche more edokke mabo. Mappo udi noi. Hono ekkana mappo udi panne se hitte hong. Onyo ekkana hitte noi. Ei Arunachal siyen hoi dong guri. Ta ei senotte olode ei tin dille Buddho murti, jemon Siddhattoro Buddho murti nile mono negato. Badicchu, ahon na, Siti so, suot ela. Obo diccho bhante hije tare te monot age. Se, se dongso, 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 se, se, se. Mui hote hi se jolo, obo diccho bhante benne hotti, eh? Hi olo? Sange obo diccho bhante hi obo hurottun beng manuchun sidu. O halar bap, more bad de ecchu. Mui do icche ong eleni. Obo hijjo mane do idu age. Ama babor boyojo soman. Aro Bonobandittun ugure je. Kaje, tare hono ban no dobo ni. Ikke jo. Honne diye ikke do bhante ami manuj. Jojok te jo, jeinei hi Buddho murti onei jeye. Te tomare hi hoyong ami? Hakko dakko diro demon kasa. Se omode onge thulo gano. Belai kyo ha hoyte budi guri toyon Buddho murti bo gari. Te gari toyon, te jok hoi dilung niya. Ei siti jogala daire hoi dilung. Iyo Buddho murti hona suru hoite mo mujung boi agon. Ekkere do toi dogi Buddho murti bo maijeng do toi dile tumi kalar oba, sur oi jabe gonyo oba. Oba dikke bandre hoi dogo, Buddho murti ecche sur noi. Somaj olo sur oyede, somajottun ekka bej olo. Sur oyede. Kaje, te ecche de dekke de obo hitte bande. Ecche toi dile do dile a, murtibo, no dile mui tomare nangani di. Sok hoi duo, te dinno onusthan ole bele dagin macche sora gelo. Dagin macche sora jene je hije ecche gor, je tara oyone je batte. More hi ulatte? Gajor tole jaga juguri dile, hat bile maile koi nonnola lotton, ejo jeda age ta nonnola. Nonnola le hotte bile je mora dal, je engala huro dok jot pai thei pare, atare iye hal lage. Ami gaj gajor tole di no pari, amar na hal lage de. Aje biya pille re hi hal de na. Te nonnola lotto hoda no be, maje to huttun hani mui hal magonge, mui hudu huyonge, hadot tedu. Te nile, sinye de tor olong, benye onusthan gorile. Te parolung noi suguno juri. Ei suguno juri jeyonge biji, Nondolalore buttune bitton. Ekkore hospitalot jeyegoi. Puro oi bile niyok niyok gore, 8ta bajalli. Diye, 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 diye gocche. Sele puro adon noi di. Nigili ni bana mugor pung pang, pung pang, pung pang Nondolale ekkore undi bejara. Retto agela, mugore hajir oini. Manuje, benne te bar guri hudu gari sekke. Bar guri online ore maricche hospitalot. Hoda huleyo, se Nondolalore. He, lo, notun notun pidi. Atare unna hoye. Ate no dile no dom na. Amore te singiri ho. Mui hamma kong ke bujo. Ei, bide na iye de. Ache ni obaston na bai katte dire se. He? Eya. Tahole? Ei, sitte gelle uye satta. Bagejuri jeinei je binimoy pijor gorette, tar bile ekkan pijor ajjo puro jokko uno hoda hongor. Bhante jode hode dego je mane. Ekkan poroson, hoide mui hongotte aiye no dedo. Degong go. Te aro hoda ek hittedi gurine jeyong, ek dage haram mone hoile bej pabo hini. Te hongotte tolloi dega ole tuiyo debe. Karon jokko di dijali, jalloi dega on te dega oi pare. Tuiyo debe do mor dega, aiye no dedo. Ei sajiri hoi dong mui. Te senotte hodak gurinei siyot ejer. Siyot olo ekjono nam no duo, honna Buddho murtibo joma loi icit dali de, porikke gore de, ui surunore nam donge. Siyeno mui no holung je. More banijjo hoye de. Bhante, o, se hodagan. Tai sinni ami dagi majje sora jekke lungelonggoi. Buddho murti odarare idu dani ni ani sijok doro hujibede hi wanot. Tengera bera, dora. Sot tange thoi donno. Buro mile hotte sillon na sini somonnoi bengi, dorano hulle hulle ekko siyong guro dulette de, ego hi jage soron je buri aro. E katte paro. Buddho murti o dekke de, jagra jiye de. E te Buddho murti o siyan olo. Ei singiri eje, ei badicchuo moribe di bojor agedi more hoyede. Hoide bhante, khoma pebong ne no pebong? Monge hi? Buddho murti o de ami je je gocche hi. Halloi nejeyo, ada siti joloya. Hene nejeyo. Hoide phal bajeye, jibi hoide tha, sologottun puron adamottun anyon, hatte bador agedi, jibe elo. Sibe hoide grilot no ade dego. Hanadi no ade de. Sibe no bei hor. Jibe hoide gottonat bani hoide tani ani hoide sibe neje. Te mui somajottun beje dekkong. Hoide 6 mas 14 din oye de hor. Neje de sekke. Ei sitti so iya, honna, badiccho oye de more hodagan. Hoide homa pebong ne no pebong. Mui hotte je haman gocchu, tui bana Buddho murti sibe no nejai to. Se bade guri guri Buddho murti atto guni jiyode sotto. Hoide oi bhante. Sigun beji iyon do. Sigun beji iyon hoide hodok, keji maba bejjon hoide. Hodok bejjon hon, so atto bo iyon do sot. Oi sibuli Buddho murtibo beja no jai de. Hidolan hala. Ei sibe rageyon de. Ei te hamiye hoide moi, ijeb guri sa. Te hotte mui hotte homa magana, tar olode je Buddho murti beji heye moha pap, Bojoman pap, ibe sur gocche bojan pap. Beizzot omuk somuk nei gurinei porwaccho nei tui. Jono sobat judi homa magi paroi, homagan pebe. Gubone judi homa magoi, hono bo hiju homibo, puro homa no oibe. Ei tare sen hoi do, ei sitti, badicchore hoi do mem. Ei senotte olode, reni sele, je je do, ta iyeni do mui somosto hoi holla hani je reni sang do. Olor gurinei nirok gurinei reni sang, hono hono somoi 1.5 second, hono hono somoi 2.5 second, hono hono somoi 12 second, tar oboladi no sang. Te ajiyen 3-4 second-o moddhe monot baja no dibo siyen jonommo sele no eje. Asine hi lab olo? Ei senotte olode eje. Ei, te ikke olode tumi ei elagabasi manuj, tumi more mano, ei jabot tomare no hongor, more bichej goro. Ei jabot mui tomare no hongor, more dan do, ei jabot no hongor. Bobissote diyo no hongor. Tumi ubohar pele ejo, more sele judi tomar lab oi ejo, gunuar bole no eccho. Mor olode uju ije. Mui harotto lulong gali gali dan hebatte, nana buddhi jore jore tomattun sroddha dala hebatte, ei elakat ubosse bandor, suguri ulo hoda sere thai para, ekka sujug pele suguri ulo thaga puri para, sanye ubosse bandor thai para, iyo lulong gali gali thebatte mui jom no, mor iyo no dorkar nei. Te senotte elakabasi manuj duro duri siyen hoda no hoi. Nede more gobodo, nede more prosongsa gotton, omuk to se hoda ba. Tomar diya dhomo manje prarthona jaga dut diya dhomo manuj judi hode oi bhante tuiyo no the ja. Ja ubar golle amare jodaitto iyone ami bajibo, tui bari baji oiyo. Te more hobi na. Osubide nei to. Tor osubide ole mui jagat sari dede mor hono iyo osubide nei to. Moyo hono bongsodor, hono gedi utte, hono sojjo uriyo bojobai no paribo keno. Te mor osubide nei to. Gudula fele de para fele di parong iyeni mor. Mor iyeni hono pejagoto jonmogoto noi to iyeni, bhabodiya sompod noi to. Te senotte olode je hono jinis dabi guri no pare. Uju guri, ei jemon Bono Biharot. Ba heliyo se hoda hoi dongotte. Bono Biharot geng gorat, Bono Bhante geng gor, Bono Bhante geng gor. Buji bujo judi se hodani hole, te hi hono? Bekti hono geng gor noi. Pod ekkan bekti noi. Hiyong ekkan bekti noi. Geng gor ekkan bekti noi. School ekkan bekti noi. Hospital ekkan bekti noi. Panigat ekkan bekti noi. Bazar ekkan bekti noi. Te sini bekti. Jemon, hiyong, ekkan hiyong tuli je ekjonor ekkan ghor tuli, siyen bekti oi pare, hoyekdin jedok bulon thai. 4 bojor tok, 2 bojor tok, siyen tar bekti, ta name oi pare. Hintu geng gor ekjonor name oi no pare. Karon gengan tulodeyo songho lage. Kono jabotte gengan tulode sugodo songho lage, toile bekti henne olo? Tahole je geng goradeyo songho lage. Tahole gengan tuli tuloi. Se geng gora, bana Bono Bhante naman diye udi, sorbojonor geng gor, Bono Bhante bhikkhu songho guri dede, subide obatte te sen guri dede, debo manobor mongol obatte. Te guri uddok thabo te hoi para jai, ta geng gor henne ho. Tahole gengan bekkan thik thak oi ai. Ekjone jotono binoy hormo no gorello. Sob somoy dinei binoy hormo gotton. Se hene ekjon sob bodolo. Ei, seni loi olode barabari, barabari, iyen olode Deboputro maror sal. Ebar hobor hille tore badi donge jot bangi oyon noi si. Tara bile biyon de, hi peyon? Bidejottun binoy torottun pijor gojjon, pijor gurinei guri tara ek amol guri siyon se film-mo hille mui. Dibar seyon. Te sene se hodonne, "Iyen hi?" Te tara bile honne, "Hitte osuk do?" Te uttor di no paron, uttor di no parin, o ta hoda ai. Ta hoda no, oi sen hoi no paribong. Te jiyen hon. Te hotte hi? Tara bile bidejottun poramorso lolakke, hi karon? Honne bile gyan, thik age, thik age. Bono Bhante sason rokka guribatte sot sot bhikkhu songho oyo, onek bhikkhu. Taralloi suge santiye agon, ekotaboddo guri agon. Ei senore clip lagei donne, ei ekmatro. Te abar hoi de hare, ei Parbotto Chattogramottun, te hodagan hoye nahi mui no bujong hijeni, je ranga hobossere te iye guri di, hodagan, te tara lagei don. Te iyen honatto mui do pholona dogona gojje noi. Iyen olode je hono ekko sal age, uju guri hodo gele pholona dogona noi, Deboputro maror sal. Deboputro mare Bono Bhante loge bori no eje, Bonobhantere jekke bonye batte pittimi bugottun, egun bekkun ta piyo. Piyo, ikke tai jo mon jokka lari na lari, jara. Ei, tara je odak sak bhante dagi, tarare bujinei, tarare jiyan lage siyan bebosta gurinei di, tumi durlob manob jibonan sartok guribar ekkan aja age. Ei, tarare ninei Deboputro mare dayokkunore daglo teilede. Iyan haro ham noi. Iyan Deboputro maro ham. Ei Deboputro marottun rokka pebatte, tumi thanda mada loi je jen hodak sat, bad dinedi Mongol Sutro poro. Mongol Sutro porine pori, Mongol Sutro gyanan tumi hamo. Hamei palle, tahole murkho pondit, bul onojono, sekke tumi jot sinibe. Sinile Mongol Sutro doge solile, amar dorkar nei hoba Mohapurush, dorkar nei Sadguru, dorkar nei Kothin Chibor Dan, dorkar nei 30 din agaj batti angana. Mongol Sutro doge soli palle siyen oi mongol. Bekkani jot pei jebagoi tumi. Ei ikkine olode tomattun Mongol Sutro gyanor dorkar. Te se karone ikkine mile morot hub gobir sroddha bichej gurinei guri bul bujabuji no gojjo. Senotte je hono ekkan judi bul bujabuji golle poranare pai, norogot je pai. Jemon hejor. Tumi bekkune hoi paro hejor hondokke munissu or. Te hejore bua nile porom.